сёння. Стаміўся, мусіць. Не стаміўся. Садзісь, паеш хоць трошкі. Васько, дарослы ўжо зусім. Ну чаго ты? Паеш яшчэ радзіскі. Наеўся ўжо, няма калі. Доўга не гуляй. Добра. Вельмі ж хапаўся. Вельмі. Яно і відно, пеўні скора заспяваюць. Так я это, коня мост болоток возил. Другі раз няхай Прося гарбатая цябе столькі чакае, а я не буду. А я что? Альона Зайчикова, мабуть. Мабуть, Алена. Ой, любить віщать, на котки страх як боїться, а ви вже і раді. Треба на мені, як я не сне. Мабуть, і треба. Не, я з нею побач ніколи не сидів. Не брешеш? Ось ще, пеститься хіба? Руки у тебе Які? коли, але дуже. Шурпати, як граблі. Не, не кажи так. Неделікатні. Деликатно? Так то ж у детей. У городских девок кажуть м'які, гладенькі, як подушечки. Ну, у их работа не завидна. Зато ты, мабуть, б'єшся больше. А то боишься? Я знаю, як що не по мне. Хведька аж діва як боїться. А я так не боюся. Гляди, який герой став. И тебе не боюсь, и жертвы твоих. Усё як одно. Ой, там на речці, да на синенькой воде. Ой, там плавали, да белые гуси лебеди. Ой, то не гуси, то тягорка. Василь, може, попить хочеш? Давай попью. Дякую. Ой, не саромецца ж нічога. Хадзем. Яўхімка, можа, вады пап'еш? Не трэба нічога. Ці ты злуеш, што Ганна з дятлікам пайшла? Глупства, драбніца. Падурэеш з ёю, саб'ю ахвоту і кіну. А гэта недарэка, хай пазайздросціць мне. Як піць даць, адаб'ю. Ганна не дурная ж, бачыш жа, хто такі я і хто такі дзяд. Глядзі, а як не выйдзе? У мяне не было такого. Ой, які, ой, які. Добрый день. А куди гэта такі наваксаваны? Мабуть, не к табе. Ага, я так і думала. Гляди, усе одної зговорилися. І я не цябе чакаю. Да лесніковны? Можа, і да яе. А табе што? Зайздрасць бярэ? Канешне, такі кавалер. Толькі вочы, кажуць, яе. У разныя бакі глядзяць. Ці праўда? Ой, Василь, хадзем. Круцёлка языкатая. Ходзіць у зрэгі пад ранам, а дзержыцца як пані якая. Ну нічога, нічога. Я ж малада, я не ў годах. Не вгадала, калі ж я дзеву бравуя. Бравуя. памочнік. Хіба я паганы? А хіба добры? Любіць ржаная каша сама сябе хваліць. А чаго сябе не пахваліць, калі другія не хваляць? Можа, і я за што? Ага, Дзятлік твой, можа, лепей. як для каго? Не да чаго ўсё гэта. Што ні да чаго? Выдумляеш сама не знаеш што, усё адно не выкруцішся. Ад цябе? Ад мяне. Ага, спужаў. А чаго ты такой асобы? Не дзеўка хіба? Дзеўка то дзеўка, да і куры, кажуць, не ўсе рабыя, не адзінакія. Не адзінакія, можа, і дзеўкі, не ўсе ж, мабыць, як Хадоська. Ну. А Хадоська, ну, Хадоська дзеўка непаганая, не супраць, але толькі не да душы. Ужо не да душы? А калі яна была мне да душы? Так толькі хілілася да мяне. Крыўдзіць яе шкода было, не гнаў. Хай хіліцца, мне-то што? А ты вот не такая, другая. Чаго гэта? Чым ты мяне так прысушыла? Відаць, высах, рэшткі адні. Ты, мабыць, у знахаркі зелле ўзяла. Ой, не пляці, немаведама што. Я пляту, сказала. Ты чаго гэта, пусці? Ганна, Гануля. Пусці, няма чым дыхаць. Гадаўка, кеб трохі дык вокам задзела. Магла б, не лезь! Трэба ты мне, як сабаку пятая нага. Рукі ледзь не папералом, воўк ныр паганы. Засляпіў вочы і лезе жарабец дурны. Думае, яму ўсё можна. Дык пайдзі, знайдзі сабе кабылу і ідзі да яе, а ка мне не лезь. Не лезь, за версту не падыходзь. Каралева знайшлась. Каралева не каралева, а не лезь. Я не такіх бачу. Дык і ідзі да гэтых, да лепшых, чаго ж лезеш? А вось і пайду. Думаеш, па таве сохнуць буду? Ага, не дажджэшся, толькі на тым свеце. Ага, спужаў. Здрасте. Хадоська, Хадоська. Ганночка, што здарылася? Хто пакрыўдзіў? Гад, ён на які гад, Хадоська. Хто гад? Чуў? Што? Што? Пытаешся? Усё сяло гудзе, а ты не ведаеш нічога. Сядзіш тут, як сляпая сава. Что такое, скажи толк? Што? Да табе ўсё трэба, ды мне расказаць. Не мая дачка, твая, бацька. Глядзеў бы лепей, дык не пытаўся. Ты можешь ты сказать по-людску? Па-людску? Ой, божа ж, язык не паварочваецца. Якім прыйшоў Ганну. Чаго пляцеш? Пляцеш, ты выйдзі на вуліцу, паслухай, хто дзе стаіць. Каля плота, каля калодзежа, усіх адні гаворкі, адзін ты, як цецярук. Калі ў лес па маліны хадзілі, бачыў, якая прыйшла. Правда это? Пра што вы, тата? А что? Село шукаешь, что яким горшом для тебе? Няпраўда, плёткі ўсё. Плетки? Плёткі брэшуць. Коли так? Дык усе ж бачылі, што вы з Яўхімом у лесе былі. Брахня, кажу. Коли не было, то не было. От табе і ўсё село кажа. Мало того, что выдумляюць, калі язык засверліць. Хадзем ужо. Я праўду сказала. А я думала, мов бацька быўся. Хто кофту парваў? Ён корчы. Такі чапляўся. Чапляўся. Толькі ледзь не забіла яго. Чапляўся. Ну чаго ты, дзівашка? Да не патрэбен ён мне. Забірай сабе добро такое. Ой, Ганночка, што хачу сказаць? Што хачу? Што, Хадоська? Васіль, чуў? Чуў. Паверыў, значыцца. Гавораць, штось є. Дыму без агню не бывае. Дык ты лепей знаеш. Лепей, не лепей, людзі бачылі, казалі. Хто бачыў, хто казаў? Какая разница? Бачыў ты бачыў. Дык што, можа, ужо і не прыйдзеш? Ну навошта хадзіць? Хай другія цяпер ходзяць. Багацейка, карчыха. Дурань! Конечно, усе дурныя. Адзін Корч разумны. У 100, у 1000 разоў разумнейшы. Круцілася, круцілася ля яго, вось і дакруцілася. Не твой клопат, не твоя беда, а мне хоть бы что, может, я и рада. Доўга яшчэ будзе это. Што? Па дзеўках доўга ссаць будзеш. Хіба ўжо і падысці не можа? Падысці, блізка вельмі падыходзіш, жарабец гуляшчы. Гайсаеш, пакуль не прынясе ў пялёнках струка, на пацеху бацьку і матцы. Так можа, вы болей за мяне самога знаеце? Жаню! Можаце жаніць, толькі не крычыце, як на парабка. Зараз жа! Можна і зараз, мне ўсё адно. Я і сам думаў. Пара. Дзякуй Богу, узяўся за розум. А то і праўда, дакуль слухаць бацьку гаворкі гэтыя, што Яўхім тое, ды Яўхім другое, думаць ды перажываць за цябе яшчэ на старасці. А вось Матруну к Велькаву, залешнікаў, прыданне скрыня поўная, карову даюць, фельчыха сама казала. Постой, раскудахталася. Значыць, надумаў? Надумаў. Жанюся, толькі адно. Што? Толькі каб з тым, з кім хачу. Дык можа і выбраў ужо? Выбраў. А, цяпер такія парадкі, што слухаць бацькоў не трэба. Лішне гэта слухаць бацькоў. Каго ж выбраў? Ганну, Якую? Чарнушку. Чарнушкаву? Ету, це ўсе капылы. Згубіў. Ты доўга думаў. Доўга, адну яе хачу. Адну яе разарыць захацеў, пусціць па свету з торбай дранай. Да, Па свету з торбай дранай. Дайце, людзі, скарыначку на старасці. Не кажыце, чаго не трэба. Маўчы, указ знайшоўся. Рано указваць стаў шчаня. Абкруціла, узяла галадранка, абкруціла я. І рукі і ногі звязала бэйбусу такому. Я сам выбраў, яна яшчэ не знае. Не знае, абкруціла ды і не знае. Не знае, што можа не пойдзе. Не пойдзе, даўно пэўне спіць, глядзіць, каб на чужое добро усесціся. Толькі ж не дажджэцца. Аддзяліце, калі хочаце, але адну яе. Ету круцёнку, ету пакідуху, сабе ў хату, на сваё добро, блудніцу ету. Яна не блудніца. Яна бедная, праўда, але ж лепей за яе ў сяле няма. Няма, маўчы ты, смаркач. Бо вы, тату, ні за што нагаворваеце. Я ні за што. Чулі? Чула? Ціха ты, Халімонка, людзі І пачуюць. няхай усе чуюць, няхай усе знаюць, якія дзеці ў Халімона Глушака. Каго выгадаў на сваім хлебе, на радасць сабе. Аб'едай, каб не думаў, дазволу майго бацькоўскага не будзе. Бачыла? Што ж будзе, што ж будзе. Добры вечар, халодная хатка, няродная матка. Кінь бульбу, да прыбярыся, сваты там, Корч і яго Яўхім сядзяць за столом, цябе ждуць. Не хачу я. Баішся? Не хачу, не хачу ісці. От приперлося яно, і ці хто другі, а то ж карчы. Што рабіць, што сказаць? То і скажыце, што думаю. Ты что ж это? Кинул гостей и ни слыху, ни духу. Звать пошел, называется. И ты, добрая, таких сватов чакаць заставляешь. Дык што, можа, трэба было бегці насустрач? Бегці не бегці, а строить себе нема чого. Такое счастье, першие господари на селе. И няхай теперь пишут, что голодранцу улада. Няхай пишут, а богатеи були и будут першие. І ўсё вы знаеце. Ты ж век проживешь, горы не поспитаешь, у молоце ты у масле купаться будешь. От ты не любишь, коли я про зятька кажу? Так я и не буду. А ўсё ж скажу, калі ж ён все-таки сватоў прывядзе, што яму, беднаце горкай трэба найперш, красы, можа, тваёй, як глядзець, як на ікону не раўнуючы. Скрыню добру, вось і вся краса, якая яму трэба. Да вы што? Ой, ладно, не буду, калі не даспадобы. Пра нас, пра бацьку падумала б. Я не малады ўжо, не ты час, калі мог рабіць ні дня, ні ночы, не чуючы. Зараз пакосіць да паўдня, потым стогне тыдзень. Ой, хто ж перыначку падасць старому? Ну от ужо завяла. Завяла, праўду кажу, пра браціка, пра Хведьку не грэх падумаць, не чужыя жа людзі, бацькава кроў родная. А дзяліць, калі што, дык няма з чаго. Зямелькі далонька адвітае. Ай, не табе казаць. У гэтага яшчэ не было. Хадзем ужо, пакажыся. Добры дзень. Добры дзень. Сядайце, сядайце. Дождався хлопчик молодий. Крутив головою. паглядаў, баяцца пачаў. Няма і няма, а яна от паявілася, хата засвяцілася. Дык мы ж вас зусім не ждали. Ганночка акурат картоплю брала. Не ждали, значит, не знали, не гадали, з якого боку купец прыйдзе па гуску дружку, з якого боку прыплыве шчасце багацце, а яно от ні за поля далёкага, ні за леса высокага, з свайго сяла прыйшоў, малады хлапец, добры купец. Да хопіць это. Як там? Ваш товар, наш купец. Ой, купец, усім купцам купец, сам малады, чуб залаты, добра поўнай клеці, лепшы на ўсім свеце. Купца не ганім, толькі дзеўка яшчэ не ў пары. Пагуляць бы яшчэ трэба, 17 гадкоў усяго. Самы час, самы лепшы квас, а то пераспее, закісне, стане ўсім ненавісна, стане, як тая макуха, будзе векавуха. Шкадаваць будзе бацьку, матку клясці, што замуж не далі, жаніх бойкі, што славы, што красой, што справай. Наша таксама, дзякуй Богу. І старанная, і разумная, і слухмяная, і з твару вон якая, нічым не абдзяліў Божа. Дай Бог, бо у нашага купца добра без конца. І свиньи, і поросяты, і овечки, і ягняты, і гумно, і клець, абы паспець. Чаго тут мянціць попусту? Знаюць усе, і мы, і яны. Адным словом, пірог бярэце? Ну, калі ж так, мы ж не супраць. Ганночка, дочушка, подойди ко мне. Поклонись сватам, возьми пирога. Доўга думала я пра гэты момант. Не да душы мне Яўхім. Успамінала з болем і шчымлівым шкадаваннем. Думала, злюбіцца, сцерпіцца, але не злюбілася і не сцярпелася.